Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin thumma ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal karumin ruhaniyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa ali kulli minhum إلى حضرة أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدنا حواء وما تناسل من أهل إلى يوم القيامة شيع لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح ساداتنا موينا وإمة المقل علي والفخر الجلي أبي بكر ثم إلى أرواح باقية الصحابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين شيع لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين العلماء الراشدين والقراء المخلصين والسائر السادات الصوفية المحققين والأرواح كل ولي وليه المسلمين والمسلمات من مشرق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها شيع لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح مشايخهم الذين هولنك سمرية ويجعلهم طريق خصوصا سلطان أولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه شيع لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خصوصا في هذا القبور خصوصا في هذا المجلس بالحياة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, yang pertama kita membaca surat Yasin, surat Al-Fatihah dan Yasin dengan niat memohon agar diberikan panjang umur dalam ketaatan, ketakwaan dan istiqomah beribadah kepada Allah. Sebelum kita membaca Yasin, kita membaca surat Al-Fatihah. على هدينه وعلى كل نعمة صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إن جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردن الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننقص في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ينقلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Yasin yang kedua kita niatkan mohon pada Allah agar diluaskan rezeki yang halal, istri yang solehah, suami yang soleh, dan dijauhkan dari segala bala, bencana, wabah, dan penyakit. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin
على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدر الله لدن أني شفعتم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت الأصوات واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون أولم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحيينا وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فاليوم قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أن جعلنا في أعناقهم أولالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجر وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدور لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضر وآية لهم الأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والسابق النهر وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نهلكهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أندعم من لو يشاء الله أدعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نقص في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا ذا المن ولا يمن عليك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت ظهر لا جين ولا جل المسلمين وما من الجن اللهم إن كنت كتبتني عندما في الكتاب شاكيا أو محرما أو متترفا علي في الرزق فاحكم اللهم في الكتاب شاكيا وحرمنا مني ووقتنا رزقني واكتبني عندك شاكيا مخرما فإنك كنت قوتك الحق في كتاب المنزل على لساني يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين حاكم السر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kita telah membacakan fadilah dan bacakan keistimewaan surah Yasin, dan semoga apa yang kita baca, apa yang kita amalkan pada sore hingga malam ini mendapatkan keberkahan dan dapatkan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara yang selanjutnya yaitu Mau'idah Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Ustadz Ujang LC. Kepada beliau kami persilahkan. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
وصلاة الله وسلامه على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها وعملا وتوفيقا وهدى وحكمة يقربنا إليك يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في حياتنا وبارك لنا في معهدنا وبارك لنا في طلابنا وبارك لنا في طالباتنا وبارك لنا في القائمين عليها وبارك لنا في مشايخنا وبارك لنا في شيخنا جعفر الطيار وبارك لنا في أستاذاتنا يا رب العالمين. Amma ba'du, yang kami hormati para asatid, ustadat, wa akhussu bidzikr fadilata al-muassis al-alim al-murabbi al-syekh Ja'far At-Tayyar, yang kami muliakan, yang kami hormati mudir Ma'had Nuril Hayah Al-Ustadz Hilmi Riza. Alhamdulillah, malam ini kita semuanya, baik banin maupun banat dan para asatid dan ustadat, bisa berkumpul di qa'ah yang mubarakah ini insyaallah, di malam yang penuh berkah ini insyaallah, yaitu malam Lailatul Nisfi min Sya'ban. Malam ini merupakan malam di mana Allah Subhanahu wa taala melihat makhluknya dengan penuh rahmatnya dan dengan penuh ampunannya. Barang siapa yang di malam ini meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah malam ini diampuni dan diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani wa akhwati, Sya'ban, berbicara mengenai Sya'ban, Sya'ban ini memiliki nama Sya'ban. Kenapa dinamakan Sya'ban? Karena yatasya'ab minhu khairun katsir. Muncul, datang dari Sya'ban ini kebaikan yang sangat banyak. Al-Imam As-Sayyid Al-Allamah Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki rahimahullahu ta'ala, beliau menulis sebuah karangan, menulis sebuah kitab yang bernama Madza fi Sya'ban. Ini menunjukkan ada apa di bulan Sya'ban ini. Nama kitabnya Madza fi Sya'ban. Ada apa di bulan Sya'ban ini? Tentunya ini merupakan bukti bahwa di bulan Sya'ban secara umum ada sesuatu hal yang sangat penting yang perlu kita ketahui. Sya'ban memiliki beberapa kejadian besar yang terjadi di bulan Sya'ban. Salah satunya adalah tahwilul kiblah, yaitu berubahnya kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah. Dari Baitul Maqdis ke Ka'bah terjadi perubahan di bulan Sya'ban. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Sya'ban setiap hari menengadahkan wajahnya ke langit, menunggu wahyu ilahi turun kepada beliau, karena ingin sekali Nabi Muhammad berpindahnya kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah Al-Musyarrafah. Setiap hari beliau seperti itu, memiliki keinginan yang kuat
untuk berpindahnya Ka'bah kiblat, yaitu dari Baitul Maqdis ke Ka'bah Al-Musyarrafah setiap hari, sehingga Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada beliau yang berbunyi, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Ikhwani wa akhwati jami'an, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menginginkan sesuatu itu pasti dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah perubahan kiblat, yaitu dari Baitul Maqdis ke Ka'bah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam firman-Nya, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Wahai Muhammad, kami telah melihat engkau bolak-balik menengadahkan wajahmu ke langit, menunggu perubahan kiblat, menginginkan perubahan kiblat. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Maka kami akan hadapkan wajahmu ke kiblat yang engkau sukai, ke kiblat yang engkau inginkan, kiblatan tardaha. Al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari di dalam tafsirnya Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Quran mengatakan, kenapa Nabi Muhammad menginginkan perpindahan kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah Al-Musyarrafah? Karena ada orang Yahudi mengatakan, yattabi'u kiblatana wa yukhalif fi dinina. Orang Yahudi mengatakan Muhammad ini mengikuti kiblat kami tetapi tidak mau mengikuti agama kami. Karena Baitul Maqdis itu juga merupakan kiblatnya orang Yahudi. Ada juga riwayat yang lain yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari dalam kitabnya Tafsir Tabari, mengatakan, riwayat lain mengatakan bahwa Nabi Muhammad menginginkan perubahan kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah karena beliau ingin mengikuti kakek moyang beliau, yaitu Sayyiduna Ibrahim, yang mengatakan yang kita ketahui bahwa kiblatnya Sayyidina Ibrahim adalah Ka'bah Al-Musyarrafah. Ikhwani wa akhwati rahimakumullah, di dalam surat Ad-Duha ada ayat mengatakan, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Dalam surat Ad-Duha ini menunjukkan bahwa setiap apa yang diinginkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan Allah kabulkan. Akan Allah kabulkan. Ya Muhammad, wala saufa yu'tika rabbuka fil akhirah min fawaidiha hatta tarda. Ya Muhammad, akan aku berikan kepadamu apa yang engkau mau di akhirat dari keutamaan, kebesaran yang ada di akhirat. Ikhwani wa akhwati, kita tahu Nabi Muhammad itu menginginkan umatnya, kita semua menjadi orang yang selamat di dunia dan di akhirat. As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha pernah mengatakan, ya Rasulullah, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak. Ya Rasulullah, aku tidak melihat Tuhanmu kecuali langsung mengabulkan apa yang engkau inginkan. Ikhwani wa akhwati, mudah-mudahan kita ini termasuk orang-orang yang diharapkan, diinginkan masuk kepada kategori orang diharapkan oleh Nabi untuk selamat dunia akhirat. Ikhwani wa akhwati, di akhirat nanti dikisahkan, dikatakan oleh para ulama, nanti para nabi dan para rasul itu berkumpul. Mereka memiliki singgasana-singgasana yang mereka duduki. Tetapi ada satu singgasana yang dimana di situ nabinya belum duduk. Nabinya belum duduk. Kenapa nabinya belum duduk? Karena khawatir ada umatnya yang masih di neraka, sehingga beliau tidak bisa tenang sebelum semua umatnya masuk ke dalam surga.
Ikhwani wa akhwati, itulah kasih sayang Nabi kepada kita semuanya. Beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum wafatnya beliau mengingatkan umatnya mengenai salat. Perubahan kiblat ini juga ada hubungannya dengan salat. Salat adalah sesuatu yang paling penting dalam agama ini. Salat ini merupakan tiang agama. Orang kalau tidak melakukan haji, tidak melakukan puasa, tidak melakukan zakat, itu biasa. Tapi kalau sudah tidak melakukan salat, maka agama ini akan hancur. Saya ibaratkan dengan minuman ini. Ini ada minuman. Perhatikan semuanya. Ini ada minuman. Kita tahu rukun iman itu ada rukun iman ada berapa? Ada 5. Syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Ini kelima ini adalah rukun Islam. Perhatikan. Ini kalau haji tidak kita lakukan, kemudian apa? Zakat tidak kita lakukan, puasa tidak kita lakukan. Tapi kalau sholat tidak kita lakukan, maka ini akan jatuh. Ikhwani wa akhwati, belum lama ini terjadi gempa di Turki. Di Turki beberapa orang meninggal dunia akibat reruntuhan. Ada seorang wanita tertimpa reruntuhan. Wanita tersebut ketika tertimpa reruntuhan itu hijabnya, jilbabnya ini, kerudungnya kebuka, lepas karena tertimpa reruntuhan. Wanita ini ketika dia sadar bahwa dia sedang kena musibah reruntuhan dalam keadaan lemas, apa yang dia pikirkan pertama kali? Yang dia pikirkan adalah hijab. Yang dia pikirkan adalah hijabnya. Yang dia pikirkan adalah kerudungnya. Ikhwani wa akhwati, orang itu akan dimatikan dalam keadaan kebiasaannya selama hidup di dunia. Orang itu akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dari jasadnya seperti keadaannya hidup di dunia. Perempuan ini ketika hijabnya lepas, apa yang pertama kali dia ucapkan kepada orang yang nolong? Yang dia ucapkan adalah, hijabku mana? Kerudungku mana? Lihat, orang yang hidupnya takut kepada Allah. Ini sebenarnya orang ini itu Sayyidah Aisyah fi hadzal zaman. Bedanya beliau hidup di zaman ini tetapi tidak melihat Nabi. Sahabiyah fi hadzal zaman. Pertama kali yang dia katakan, mana hijabku? Kemudian orang-orang di sekitar mengatakan, udah nggak usah mikirin hijab, yang penting sekarang kamu kita angkat. Tidak, hijab dulu mana? Karena di luar sana banyak laki-laki yang bukan mahramnya. Saya tidak mau aurat saya dilihat oleh mereka, padahal keadaan tubuhnya sedang keadaan lemas, tidak bisa berbuat apa-apa. Itulah orang kalau dalam hatinya tertanam takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini seperti Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah itu ketika sepeninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad dimakamkan di kamarnya beliau. Kemudian setelah Nabi Muhammad beberapa tahun kemudian meninggallah Sayyiduna Abu Bakar, ayah beliau. Abahnya beliau meninggal dunia.
akhirnya abahnya dimakamkan di samping makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah itu kalau masuk ke makam Nabi itu biasanya dicopot kerudungnya. Setelah sepeninggalnya ayahnya Sayyidina Abu Bakar masih juga dicopot kerudungnya. Karena apa? Karena beliau melihat itu ayahnya bersama suaminya. Tetapi kemudian setelah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu meninggal dunia, kemudian Sayyidina Umar dimakamkan di samping ayahnya yaitu Sayyidina Abu Bakar. Sayyidah Aisyah ketika mau masuk ke kamarnya pasti rapih, tertutup dari mulai rambut sampai ke kaki. Kenapa? Malu ada Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu di situ. Padahal Sayyidina Umar sudah meninggal dunia, tetapi itulah kemuliaan seorang wanita yang bernama ibunda kita As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Itu di zaman sekarang itu ada seperti itu. Yaitu seperti perempuan tadi yang di Turki itu meninggal dalam keadaan terkena reruntuhan, tetapi masih ingat dengan hijabnya, masih ingat dengan tutup auratnya karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Di kesempatan lain, di tempat lain terjadi juga di Turki kemarin atau di Suriah atau di Turki terjadi gempa kemarin. Ada seorang lelaki yang tertimbun reruntuhan. Lelaki tersebut ketika tertimbun reruntuhan, apa yang dia ucapkan pertama kali kepada orang yang menolongnya? Aku belum sholat 2 hari. Dia tidak memikirkan keadaan tubuhnya, tapi yang dipikirkan adalah sholat. Yang dipikirkan adalah sholat. Kemudian orang yang di sekelilingnya mengatakan, ya sudah kamu tayamum saja, karena posisimu sekarang lagi seperti itu. Dia mengatakan, saya nggak mau tayamum, saya maunya pakai air. Itu saking pedulinya, ingatnya hanya kepada sholat. Ini orang seperti ini adalah sahabat di zaman sekarang, cuman bedanya dengan sahabat dulu, dia tidak bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Umar radhiyallahu taala anhu, ketika beliau mengimami sholat subuh, ditusuk oleh Abu Lu'lu dari belakang menggunakan pisau yang berada yang dalam pisau tersebut ada racunnya. Bahkan dalam riwayat lain ditusuk pusarnya oleh pisau tersebut. Kemudian Sayyiduna Umar terjatuhlah di situ, pingsan seketika. Tetapi di zaman itu sahabat Nabi tidak berburu-buru langsung membawa Sayyiduna Umar. Orang yang di belakang Sayyiduna Umar itu maju menggantikan Sayyiduna Umar sebagai imam. Setelah selesai sholat, apa yang dilakukan mereka? Para sahabat membawa Sayyiduna Umar masuk ke rumahnya Sayyiduna Umar. Kemudian Sayyiduna Umar ketika bangun, apa yang beliau katakan pertama kali? Hal shallal qaum? Apakah orang-orang sudah sholat? Apakah orang-orang sudah selesai sholat? Karena beliau tadi terjatuh saat jadi imam. Itu menunjukkan orang kalau hatinya berta'alluq, hatinya selalu sambung dengan sholat, dengan taat kepada Allah, seperti itu dalam hatinya. Sehingga Sayyiduna Umar ketika dijawab oleh para sahabat kepada beliau bahwa orang-orang sudah pada sholat, akhirnya Sayyidina Umar mengatakan alhamdulillah. Kemudian Sayyidina Umar bertanya, siapa yang telah menusukku? Siapa yang telah membuat aku seperti ini? Dikatakan Abu Lu'lu al-Yahudi. Kemudian mengatakan alhamdulillah. Kisah tadi, orang yang tadi terjepit oleh reruntuhan itu sama seperti Sayyiduna Umar. Yang diingat adalah sholat. Cuman bedanya orang tadi tidak hidup di zaman Nabi, tapi hidup di zaman sekarang. Yang ada dalam hatinya adalah sholat dan sholat. Ikhwani wa akhwati rahimakumullah. Berbicara bulan Sya'ban ini sebenarnya banyak sekali keagungan yang ada dalamnya. Termasuk adalah Lailatul Nisfi min Sya'ban, yaitu malam hari ini. Malam hari ini adalah malam di mana Allah Subhanahu wa taala membagi-bagikan rahmatnya. Allah Subhanahu wa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam sebuah hadisnya, yattali'ullahu ila jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban wa yaghfir li jami'i khalqihi illa musyrik au musyahid. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, Allah Subhanahu wa taala di malam hari ini
memandang makhluknya dengan pandangan ampunan dan rahmat, melihat ke seluruh makhluknya dengan pandangan ampunan dan rahmat, kecuali kepada orang musyrik, orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kepada orang musahin. Musahin itu adalah orang yang memecah belah, orang yang membuat dua orang berantem, itu musahin. Orang yang membuat orang lain terputus dari saudaranya. Maka di malam hari ini, orang yang tidak akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang durhaka kepada orang tua, orang yang memotong tali silaturahmi, orang yang melakukan musahin, orang yang memecah belah. Maka ikhwani rahimakumullah wa akhwati, malam hari ini merupakan malam yang harus kita manfaatkan malam ini. Malam ini itu malam agung, malam mulia, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu dalam satu tahun itu ada namanya malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar ini malam agung, tetapi disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak tahu malam itu terjadi di malam keberapa di bulan Ramadan. Bisa jadi di 27, bisa jadi 21 dan sebagainya. Tetapi kalau malam nisfu Sya'ban ini jelas malam ini, maka pergunakan malam ini dari sekarang kalau bisa sampai nanti menjelang subuh, kita gunakan di malam ini untuk ibadah, untuk baca Quran, untuk wirid, untuk berdoa kepada Allah, untuk minta ampun, untuk baca wirid, aurad dan sebagainya. Karena malam ini sudah pasti ini malam nisfu Sya'ban, yang mana Allah Subhanahu wa taala melihat kepada seluruh makhluknya dengan ampunan dan rahmat di malam hari ini. Berbeda dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu kalau ditunjukkan sama Allah, misalnya tanggal 25, itu orang akan berbondong-bondong ibadah hanya tanggal 25. Tetapi karena disembunyikan, akhirnya mereka berbondong-bondong ibadah dari bulan Ramadan, di awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Bahkan jumhur ulama mengatakan kalau terjadinya Lailatul Qadar itu di 10 terakhir bulan Ramadan. Ada juga yang mengatakan tidak mesti di 10 hari bulan Ramadan, di 10 terakhir bulan Ramadan, tetapi juga bisa dari awal bulan Ramadan. Bahkan ada juga ulama yang mengatakan bisa terjadi Lailatul Qadar itu di luar Ramadan dalam satu tahun. Makanya orang yang beribadah setiap malam, menghidupkan malamnya, itu selama satu tahun pasti dia mendapatkan malam Lailatul Qadar. Ikhwani wa akhwati rahimakumullah, mudah-mudahan ini ada manfaatnya. Mudah-mudahan malam ini kita mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua malam ini mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Saya sebenarnya mau bicara di sini tuh bingung karena tidak ada persiapan. Tetapi mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Mudah-mudahan malam ini kita mendapatkan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebihnya mohon maaf, sedikit tetapi ada manfaatnya, lebih baik daripada banyak tapi tidak ada manfaatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.